Antian apa karasa ulian sira? Apa panadian nian tegaran temang? Aduh, lantur Beli. Mara tuni ajak jani boseh nu. Aduh. Iya. Dadi kéné ya. Dong énggal saja, Wayan ngalahin. Wayan. Sing kuat belian. Dong kalin tiang belian. Ya. Dadi kéné nggak saja ngalahin ya. Mirib Wayan majanji ngalahin ya. Dadi adi Wayan ngalahin. Wayan kan mau majanji ya. Dadi kalahin beli ya. Wayan. Sing kuat beli ya. Dadi adi Wayan ngalahin beli. Wayan. Nyén kal ajak jani jumah ya. Sampun puput Dening putu Hyang Bakti. Gatene kanang sira Ni Diah Kalika Mayu. Ayo. Gatene kanang sira Ni Diah Kalika Mayu. Wantian awas-awas gatene kanang Ni Diah Kalika Mayu. Bibi Ni Condong ya tengah niki. Titiang, titiang Ratu. Apanana kapangguh gatene kanang padaksinan. Inggih. Mangkin. Sane ulun mangkin. Mapalayang atag anggunang sahananing liak makabeang. Oh, mangkin gelurin titiang masisia makasami. Oyong den malu, dong nenetonang sisa liak kaunang malu. Oh. Oke, dan inggih durus, durus Ratu. Bibi Ni Condong ya tengah niki. Titiang Ratu. Adan mangkana, enak patuh atag sahananing liak bersama. Mangkin atag sahananing Apan liak sahanana gatene kanang padaksinan. Sisian sira ya Ida Betari atag liak makejang. Oh, mangkin atag makasami. Nana liak, sajepaking pitra. Mai, mai jani ngaturang ayah. Yen suba incep, incep. Kanang sastra. Mai, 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 jani mai, tiang antar pisan deh. Pang sing ulah-ulah, pang sing ulah-ulah. Jani cén madan liak. Jani incep yang liaké. Yén ba incep kéné madan sastra lan. Lan jani dini tiang ngaturang ayah. Pang sing ulian, pang sing ulian apa adané ban ngalih, ban meli, né jani sing incep tekén sastra lan. Sastra jani incep yang di padéwékané. Pang sing pucul melajah liak. Cén madan aksara to dasa aksara jani incep di padéwékané. Pang nyidang né madan nunggaling dasa aksara. Pang sing ulah-ulah, ulah-ulah né madan melajah liak. Apang sing salah sasaran liak. Yén suba ngidang ngincep né madan dasa aksara di paukudané. Dini to madan liak utama. Pang nyidang né nunggalang né madan, cén madan ongkara sungsang kelawan ongkara madeg di padéwékané, pang sing pelih pang ngejang aksara. To dané metuang né madan liak nista, cén madan liak. Loh, nesti nerang janda to né madan liak. To né madan ugig. Yén suba liak sing ada né madan liak ugig. Liak kéto utama di paukudané. To né madan liak, liak utama kelawan liak ugig. Apan jani, apan Ida Betara lakar napak pertiwi, nyén ja dané uning wikan, né suba ada né madan pangayalan, jani pada dapdap. Metu saking menahning mirsa, apa adané nirbala ngaturang ayah. Nyén né madan jani apa adané uning ugig né ba ugig jani tiang. Yén liak, ngaukang liak, peteng lemah, ngaukang liak sing lakar ada liak. Apan di padéwékané makejang liak kéto. Né madan liak to sané mara. Loh, nesti nerang jana to né madan liak. Liak nista yén liak utama né di paukudané. Bulan-bulan ngaukang liak sing lakar teka. Apa né liak kéto ada di paukudané. Sakéwala bisa né madan nganggo to pangliakan di ukudné to utama. Nah, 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 ujang to lakar apa, lakar madeng panjangan lan jani sisia kau kan jani pang nyidang jani ngaturang ayah. Sané mangkin dapdapan sisia mah. Ya. Nah, nah, Luh, adin-adin ibu ajak makejang, Luh. Dapdabang, dapdabang. Édéngan pasubaktiné. Matur-matur anaké, Luh. Watek ing sisian mémé prasama ing andika. Wenuk, pada bébék kakena gati ni Kanang Karnan terus. Eh, sisia-sisia makejang. Eh, jani béngan kuping nyainé. Pirengang raos-raos sesuunan nyainé. Apan ana manusa dateng ing kéné bepraya ngawé urugada mara wénten ing sétra Gandamayu. Bepraya, bepraya anguragada gati ni Kanang yogan sira Betari. Enak, enak mangkin pada cetokana gati ni Kanang Gusti Santi. Kadi ampun apa? Kéngkén, kéngkén, Luh. Nyesubaktin sisian Ratu makasami. Nénten pulang, pulang. Buka kéto mara ya, Luh. Déwa, sisian mémé ajak makejang. Jani apa suba baang mémé lan pada dadabang cincin yang gaman nyainé, pada seliepang layahé. Lautang, kadija nyai bisa. Luh, édéngan-édéngan mungkin peplajahan nyainé sané sampun kapica. Watangan matah dadua lan pada dadabang. Né ada watangan matah dadua né, bo. Né, bo tugas nyainé. Titiang Ratu. Apan suba adané srepet peteng detek sandikala jam 10.30. Lan jani pada dabdabang, dadabang, dadabang, dadabang sisian mémé ajak makejang. Duaning sampun galah, durus-durusang. Pang sing pocol nunas saja. Titiang, titiang Ratu. Bareng ya taingan di kayu nunaning pariat. Inggih, inggih, Ratu. Pakulun! Yang Hyang Paduka Betari. Sang Gedlar katani karang mara karang mana mantram. Oring ura daya sunia layah pada yogi. Lepang layah, Luh. Sama kedip. Batini karang manusan Paduka Betari. Apan sampun wani angodar di linggih Paduka Betari. Moga-moga ing ulun tan kakenaning cakra bawa ling linggih Paduka Betari. Dadi apa nyi bisa? Jani suba édéng subatin nyainé kén sesuunan. Iya. Ing ulun musti maring pascima. Wantang licin. Amang-amangan tu sira. Ibunda. Kemala kembali adanya. Mangkana juga. Ing ulun musti maring purwa. Antian masjid. Iliak putih mangkana juga ibu te kalika kaliki muang buta dengan. Apa nama ngamangan sira yang Sri Durga? Wah, musti aku maring daksina. Sang Hyang Betari Durga pinaka. Apan mijil. Mijil kateni kanange kala kapiragan. Mama meliak. Mama meliak. Mrene, mrene, mrene. Sisian sira. Sangkané juga. Amusti aku maring utara. Sang Hyang Susemi Durga, asung manugraha. Mijil di Buta Kali Kilu. Ngorang mrene, mrene, mrene. Wah, musti aku maring madya. Sang Hyang Déwi Durga, asung paranugraha. Mijil. Mijil liak pancawarna muang buta pancawarna.